Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Путин Кавказехь хилира. Нохчийчуьра эскархо лаьцна Курскан кӀоштахь къола деш, ткъа Австрехь митинг хӀоттийнера нохчийн диаспоро Красиков дӀаваларна дуьхьал. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна хӀора кӀирнахь арайолучу Маршо радион 77-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀинццехь хӀоттае кхунна лайк. Цо гӀо дийр дора подкаст дуккхачарна дӀайовзуьйтуш, ткъа хӀинца керланаш. Курскан кӀоштахь Украинан эскар тӀелеттачу юкъехь, хӀинца ши кӀира ду цигахь тӀемаш боьлху, Кавказехула чекхвелира Путин Владимир. Марсхьокху беттан 18-чохь Оьрсийчоьнан президент кхечира пачхьалкхан Ӏалашонца Азербайджане. Цул тӀаьхьа ши де даьлча ГӀебарт-Балкхаройчу вахара иза. Цигара дӀа Къилбаседа ХӀирийчу, ткъа марсхьокху беттан 20-чу суьйранна Нохчийчохь вара иза. Азербайджанехь Путинан цхьаьнакхетар хилира пачхьалкхан авторитаран лидерца Алиев Ильхамца. ГӀебарт-Балкхаройчохь беш лелоран бахамехь Ӏежийн хьекъале хьаьжира иза. Къаьсттина йоккха резонанс хилира Оьрсийчоьнан президент Къилбаседа ХӀирийчу, Нохчийчу а вахарх. 2004-чу шарахь меттигера хьалхарчу школехь закъалтхой лаьцна 20 шо кхача ши кӀира гергга хан йисча кхечнера Путин Беслане. Терактехь вийначу 357 стагах 266 дӀавоьллинчу Малики-гӀала мемориалан комплексехь хилира президент. Цигара дӀа оцу школе а вахара иза. Цул тӀаьхьа къамел дира Бесланан нанойн организацин кхаа векалца. Ала догӀу, 2005-чу шарера схьа дуьйна дуьххьара хилла хӀума дара и. Оцу цхьаьнакхетарехь Путин галвелира беллачийн терахь далош. Массо а хӀуманна бехке ю доза дехьа, элира цо. Мы хорошо знаем, что из-за границы пытались не только оправдать вот это ужасное преступление, но и оказывали террористам всяческую помощь, и морально-нравственную, и политическую, и информационную, и финансовую, и военную. Дагадайта лаьа суна, 2004-чу шеран гезгмашин беттан хьалхалгӀачу дийнахь Бесланера школан спортзалехь тӀемалойн карахь виснера 1128 стаг. Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша юьхьанца лахдора закъалте лаьттачу нехан терахь, ткъа ши де даьлча штурм вовшахтуьйхира цара. Цу терактехь вийначу 337 стагах 186 бер дара. Ичкерин буьйранча Басаев Шамил шена тӀелаьцнера закъалтхой лацар. Цо чӀагӀдора, нах дӀахоьцур бу ша Нохчийчуьра федералан эскарш арадахахь, я мел лахара Путин даржера дӀаводахь. Ткъа президенто дӀахьедира, тӀемалоша цхьа а тӀедахкарш дина дацара бохуш. 2004-чу шарера схьа дуьйна Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша кест-кеста дӀахьедо, Бесланехь закъалтхой лоцучу хенахь лазийначарна гӀо латтадо шаьш бохуш. Бакъду, цигахь лазийначара, церан гергарчара а боху, цара деш долу гӀо шайна тоаме ца хуьлу. Уггар гӀарадаьлла масал ду школехь эккхийтар дича, букъ-даьхка лазийна заьӀапхо дӀасалелочу гӀудалкхе чохь йисинчу Дучко Маринин кхоллам. 2019-чу шарахь журналисте Дудь Юрийга дийцинера цо, пачхьалкхера хӀора баттахь 13 эзар сом барамехь пенси оьцу ша аьлла. Дозанал дехьа ахча хилийта и декхаре хилира, иштта шен цӀа дохка. Дучко кхелхира 2022-чу шеран лахьанан баттахь. Иштта хууш ду закъалтана лаьтташ хиллачу Птаха Алексейн кхолламах дерг. Республикехь болх каро аьтто ца хиларна бахьана долуш тӀеман министраллица контракт йина, Украине тӀаме вахана иза бохуш дийцина цуьнан нанас. Бесланан нанойн организацин векалша ма-дийццара, пачхьалкхан куьйгалхочуьнца марсхьокху беттан 20-чохь цхьаьнакхетар хилла хиларх цхьа де хьалха хаийтина хиллера цаьрга. Кхиболу терактехь лазийна хилларш, церан гергарнаш а цхьаьна хиллера цунна тӀекхача лууш, амма царна и аьтто ца белира. Путине делла хилла хаттарш Кремлан официалан хроника юкъахь дацара, царех лаьцна хиъна хаамийн гӀирсашкара. Дукхачу декъана президенто дагадаийтира, закъалтхой лецарна боьзна таллам хӀинца а бирзина ца хилар. Цунна жоп луш пачхьалкхан куьйгалхочо дӀахьедира, шена цунах лаьцна хууш дацара. 2005-чу шарера дуьйна ша и гӀуллакх шен тергонехь латтор ду аьлла дош деллехь а. Президенте иштта дехар дира Курскан кӀоштахь Украинан тӀеман ницкъаш йийсаре лаьцна хӀирийн эскархой, иштта салтий маьрша баха аьлла. Путина мехкан куьйгалхочунна тӀедиллира цунах йист яккхар. Тоххара 2004-чу шарахь Оьрсийчоьнан президенто элира, Къилбаседа Кавказера терроран орамаш ду нахана балха баха меттигаш ца хиларехь, эвсара лелош социалан политика яцарехь, цкъа-цкъа деша баха аьттонаш ца хиларехь новкъарло еш. 20 шо даьлча, Къилбаседа Кавказехь изза проблемаш йолуш ю, хьалха санна, официалан статистико тӀечӀагӀдина ма-хиллара. Амма Путинан рейтинг республикашкахь кхуьуш бен яц боху Ӏедалхоша. ТӀаьххьара Оьрсийчохь хиллачу президентан харжамашкахь церан жамӀаш Европехь къобал ца дира, Къилбаседа ХӀирийчохь 82% герга кхаьжнаш гулдира Путинна, коьртачу харжамийн комиссино билгалдаьккхина ма-хиллара. Оццу дийнахь марсхьокху беттан 20-чу суьйранна Бесланера кеманца вахана Путин Соьлжа-ГӀала. Беркеман дуьхьал веанера Нохчийчоьнан куьйгалхо шен кӀенташца, гонерчу накъосташца. Аэропортера уьш цхьаьна дӀабахара Кадыров Рамзанан ден Ахьмадан кош тӀе хӀитта. Карладоккху, иза вийра стадионехь динчу эккхийтарехь, ала дашна, оццу 2004-чу шарахь. Цул тӀаьхьа верси хилира ФСБ-но цу терактехь дакъа лаьцна хила тарло бохуш. Кадыров Ахьмадан кешнашкара Путин Владимир дӀавахара Гуьмсера шен цӀарах йолчу Оьрсийчоьнан спецназан университете. Цигахь кечбеш бу Украинана дуьхьал тӀаме хьийсо эскархой. Цигахь президент бӀаьрга туьйхира схьадаьхьначу герзах, къамел дира лаамхой олучу нахана хьалха. Цаьрга дӀахьедира цо, нагахь санна цара тӀаме баха сацам бахь, и хӀинцале а толам баккхар ду аьлла. Вы переступили определённый рубеж. Я вот с этим хочу вас поздравить. Спецназан университетера Оьрсийчоьнан президент керлачу Соьлжа-ГӀаларчу маьждиге хьажа вахара. Цул тӀаьхьа цунна гайтира Нохчийчоьнан коьртачу гӀалахь Путин цӀарах еш йолчу микрорайонан макет. ШолгӀачу дийнахь пачхьалкхан президент цхьаьнакхийтира Кадыров Рамзанан ненаца Айманица. Цо шен кӀантана мел динчунна баркалла элира. Путина жоп делира, доттагӀашна юкъахь хила дезаш хӀума ду хӀара аьлла. Цул совнаха, ша Соьлжа-ГӀалахь волчу хенахь Кадыров Рамзанан кӀентан суьрташ дахийтира президенто. Къаьсттина 16 шо долчу Адамца. Дагадоуьйту, стохка СИЗО лаьцна латточу Журавель Никитина йиттира цо. ТаӀзар даран меттана совгӀаташ, даржаш делира цунна. Нохчийчу веанчу заманчохь Путинца хьахийра Нохчийчоьнца доьзна егӀанчу хенахь хилла девнаш, карарчу хенахь дерш. Ткъа уьш шорта ду. Доккхачу декъана критика ян рогӀера кхин цхьа бахьана даьккхира Ахмат спецназан буьйранча Алаудинов Аптис. Ву иза иштта Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин коьртачу тӀеман политикан урхаллин куьйгалхочун гӀовс. Товбеца-беттан 18-чу сарахь цо видеокхайкхам зорбане баьккхира. Цу тӀехь цо дӀахьедира Курскан кӀоштахь тӀом бан эскархой декхаре хиларх. Оцу юкъанна цу регионера доза юьхьанца лардан дезаш дара Ахматан дакъойн эскархоша. Ткъа уьш, долчу тоьшаллашца шайлахь Оьрсийчоьнан тӀеман корреспондентийн тоьшаллаш а долуш, марсхьокху беттан 6-чохь ВСУ-н эскарш чудогӀучу хенахь, дуьхьало а ца еш, шайн позицеш дӀа а туьйсуш, бевдда хиллера. Цул тӀаьхьа Курскан кӀоштарчу хьолах лаьцна дуьйцучу тӀеман министраллин коьрта спикер хиллачу Алаудинов Аптис денбохург санна чӀагӀонаш йо, Путинан эскаро кеста толам боккхур бу бохуш. Амма Украинан тӀеман ницкъаш шайн Ӏуналлехь латтош йолу меттиг цкъачунна схьа алсам йолуш бен яц. Иштта чӀагӀдо Киевехь. Цул сов, даханчу кӀиран чаккхенехь гучудаьлла ма-хиллара, кадыровхоша питана дина хила мегаш ду 100 сов Оьрсийчоьнан эскархо, шайна юкъахь шайн махкахой, иза салтий болуш карабахийта. Цунах лаьцна дӀахьедира Британерчу тӀеман аналисто Кларк Майкла. Цо бахарехь, марсхьокху беттан 14-чу дийнахь 468-чу мототоьпан полкан эскархой Украинан эскархой доккхачу декъана дуьхьал кхетачу хенахь бевдда кӀелхьарбовла гӀоьртинера уьш. Нохчийн эскархойх лаьттачу заградотрядийн тобанаша герз хьадинера царна тӀе. Цул тӀаьхьа сацам бинера цаьрца болчара карабаха, шайна юкъахь 18, 21 шераш долу кӀентий болуш. Ткъа хӀинца Ахмат спецназан командиро бехк баьккхира селхана дешархой хиллачу дай-наношка. Шайн бераш Курскан кӀошта дахийта ца лаьа царна ВСУ-н тӀелатар юхадаккха. Путин шуьйра тӀом ца болийнехь хила йиш йоцург дара и, боху цара. У меня вообще встаёт к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Для меня это очень странно, когда вы задаёте такое количество вопросов по этому поводу. Как так может быть? ТӀаьхьо кхин цхьа видео дӀаязйира цо, бераш де аьлла кхайкхам беш. Ца хуьлуш далахь, Алаудиновс бахарехь, оьрсийн кӀезиг бист тарло кху пачхьалкхехь. Для того, чтобы русские не оказались меньшинством в этой стране, русские должны тоже начать рожать детей. Марсхьокху беттан 18-чохь хетарехь Курскан кӀоштахь Нохчийчуьра дакъошкара яьллачу ледарлонна тӀера тидам дӀабаккха хьийзаш хиллехь, Кадыров Рамзана видео яржийра Соьлжа-ГӀаларчу шен резиденцин хьалха пулемёт тӀе а хӀоттийна, Tesla Cybertruck электромобиль хоьхкуш. Официалехь и машен Оьрсийчоь кхачош яц. Кадыровс дӀахьедира, шен и совгӀатана елла Tesla куьйгалхочо, америкахойн миллиардеро Илон Маск. ТӀаьхьо вукхо хууш ма-хиллара бакъ ца дира Нохчийчоьнан куьйгалхочун дешнаш. Оцу деношкахь гӀараделира Курскан кӀоштахь кадыровхошца даьллачу кхин цхьа девнах. Мел лаххара Ахматан цхьа эскархо гучувелира Глушково юьртара телефонаш йохуш туькан къоладеш. Цуьнан цӀе билгалъяккха аьтто хилира «Агентство» цӀе йолчу интернет-хьостийн журналистийн талламчийн. Церан хаамашца эскархочун цӀе ю Абдулвадудов Юсуп. Соьлжа-ГӀалахь информаци тергамза йитира. Алаудинов Аптис салча тӀе дехкарш а эгош, ткъа Кадыров Рамзана кибертеракт хоьхкуш, Путин Владимирца хан дӀахьочу заманчохь Оьрсийчоьнан тӀеман министро Курскан кӀоштан Ӏалашъе жоьпалле хӀоттийна кавказхойн кхин цхьа гӀуллакхдархо, ГӀалгӀайчоьнан куьйгаллехь лаьттина инарла-полковник Евкуров Юнус-Бек. Оьрсийчохь политикан бахьанашца хьийзочу хӀора иссалгӀачу стеган гергарчарна цхьана кепара я вукху кепара тӀеӀаткъам бо ницкъаллин структурийн белхалоша аьлла дӀахьедина ОВД-Инфо гӀирсан аналитикехь. Нохчийчоь кхоалгӀа регион хилла Оьрсийчохь цу кепара бечу Ӏаткъаман барамца. ПхоьалгӀачу меттехь ю Краснодаран кӀошт. ВорхӀалгӀачу меттехь дӀатаръелла ГӀалгӀайчоь. Бакъонашларъярхоша анализ йира 2016-гӀа шарера 2023-гӀа шаре кхаччалц политикан бехкашца хьийзоран 3332 гӀуллакхан. Цу юкъа догӀу бехктакхаман, административан гӀуллакхаш. Ткъа иштта арахьарчу агентийн я лаамза йолчу организацешца доьзна хиларх дискриминацин статус ялар. Дукха хьолахь оцу тайпа тӀеӀаткъам бар хуьлу Москвахь, 89 меттиг, аннекси йинчу ГӀирмехь, Севастополехь 43 стагана, Нохчийчохь гергарчарна тӀеӀаткъам бинарг 29 стаг ву. Краснодаран махкахь 29, ГӀалгӀайчохь 18. Оцу терахьаша гойту нахана тӀеӀаткъам бина меттигаш. Уггар дукха тӀеӀаткъам бар хааделла 2022-чу, 2023-чу шерашкахь. ХӀора шарахь 153 гӀуллакх нисделла. Уггар кест-кеста лелош йолу тӀеӀаткъаман кепаш ю полисхой хӀусаме бахкар, Ӏедална тӀекхайкхар, ткъа иштта нехан хӀусамаш таллар. Мел кӀезиг хуьлу гергарчийн бахамца хало латто хӀуманаш лелор, кхерамаш тийсар я лаьцна латтор. Наггахь нисло белха тӀехь Ӏаткъам бар, Ӏазап хьегийтар, берашца йоьзна проблемаш кхоллар, гергарчарна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакхаш долор. Дукха хьолахь тӀеӀаткъам бо жигархойн гергарчу нахана. Жигархоша оппозицин политикан гӀуллакхашкахь дакъалацарна, ткъа иштта юкъараллехь интернетехь дӀахьедарш дарна. Парижехь дӀаяьхьначу Олимпиадан къийсамашкахь маьрша латарехь толамаш баьхначу Нохчийчуьра, Дагестанера бахархошна совгӀатан петарш елла даймахкахь. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанта спорт-министро Кадыров Ахьмада петаршца сертификаташ делира Узбекистанан, Албанин цӀарах леттачу Нохчийчуьра спортхочунна Жамалов Разамбекна, Дудаев Исламна. Ткъа Дербентан мэра Кулиев Ахьмада совгӀат дира Желтой махкан векал хиллачу гӀалин вахархочунна Куруглиев Давренна. Олимпиадехь дашо медаль яьккхинчу Жамаловна, борз медаль яьккхинчу Дудаевна петарш яларг Кадыров Ахьмадан фонд ю, хаам бира кхаарин дийнахь шен телеграм-каналехь спортхошна аэропорте дуьхьал вахана царна совгӀаташ динчу Кадыров Ахьмада. Цул совнаха Жамаловна 10 миллион сом ахча а делира. Борзан медаль яьккхинчу Куруглиев Давренна Дербентехь петар яларх оршот дийнахь дӀахьедира Кулиев Ахьмада. Цунна критика йира Пачхьалкхан Думан депутато Милонов Виталис. Цо бохура, Куруглиев шен мог дӀа а тесна харц атлет ву, шен духарна тӀера вай байракх этӀа а еш дӀаяьккхина волу. Ӏедалхочо Оьрсийчоьнан мехаза петар спортхочунна яларна коьрта прокуратуре ша эккхавалар къадийра Милоновс. Милоновна жоп луш, Дербентан администрацин пресс-сервисо дӀахьедира, петар яларг девелопер компанин меценат ву аьлла. Бюджетара ахчанах пайда эцна бац, бохура цо. Администрацехь тӀечӀагӀдира, спортхочо шен пачхьалкхана дуьхьал дӀахьедарш дина дац аьлла, ткъа шен махкахойх дӀакъаьсташ официалехь сацам бина бац хӀинца. Кавказхойн спортхойх кхушара Олимпиадехь кхечу пачхьалкхийн байракхаш кӀелахь хьуьнарш гайтинчарах деша таро ю шун тхан сайтехь. Мангал беттан 29-чу дийнахь Венерчу Германин векалтан уллехь Нохчийчуьра диаспоро митинг дӀаяьхьира мангал беттан хьалхалгӀачу дийнахь Красиков Вадим хийцина Оьрсийчоьнна дӀаваларна дуьхьал. Ичкерин буьйранча Хангашвили Зелимхаверна Германехь велла дӀаваллалц набахтехь яккха хан тоьхнера Красиковна. Барамаш вовшахтоьхначу Австрийчоьнан Ичкерин Республикан векало Дунаева Розас Кавказ.Реалии редакцига ма-аллара, 20 гергга стаг веанера митинге. Диаспоран векалш хилла ца Ӏаш, цигахь бара Австрера жигархой, Украинера мухӀажарш. Киллер Красиков Оьрсийчоьнна дӀавалар эхье политикан акт ю элира гуламхоша. Ичкерин дозанал арахьарчу Ӏедална цхьана векалца, тхан диаспоран цхьана куьйгалхочуьнца я Хангашвили Зелимхан доьзалера цхьана стагца хийцарех лаьцна дийцарш дечохь дагабевлла бац аьлла. Европера нохчий эргӀадбахарна кхин цхьа бахьана довзийтира Дунаева Розас. Австрин Ӏедалхоша Германин векалтана хьалха митинг хӀотто бакъо ца лора шайна, цундела гӀишлонна 20 метр дехьа а хӀотта дийзира аьлла тӀетуьйхира цо. Доьхалан акци йирзинчул тӀаьхьа и вовшахтоьхначара шайн кхайкхам бахьийтира векалте. Марсхьокху беттан 12-чу дийнахь Францера Страсбург гӀалахь Германин, Американ Цхьаьнатоьхна Штатийн векалшна хьалха дӀаяьхьира нохчийн диаспоран декъашхоша дуьхьалонан акцеш. Уьш хӀиттийнера къайлахчу сервисан агент Красиков Вадим Оьрсийчоьне дӀаваларна дуьхьал. Цу тӀехь ас дерзадо, аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах Маршо радиона арайолучу 76-гӀачу подкасте. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, тхан балхана гӀорторе лууш делахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла.